Okay အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ညနေပိုင်း session ပေါ့နေ့လယ်ပိုင်း session ပြန်စလို့ရမှာမသိအားလုံးပဲเนาะကျွန်တော်နေ့လယ်ပိုင်း session ပြန်စလိုက်ပါမယ် So good afternoon everyone we would like to start for the afternoon session of the MMNOG-4 and then I would like to introduce for the Mr. Abdul Awal from NSRC. He will be talking about some strategy related to the RPKI adoption in Myanmar. So I would like to welcome Mr. Abdul Awal to start the presentation session. Thank you. Thank you. Let me share my screen first. I hope you guys can see my slides now and can hear me as well. Yes, we can. Thank you. So Mangalabat to everyone. Good afternoon. My name is Awal and I am based in Bangladesh. Today's topic that I'm going to talk about is the RPKI deployment status in Myanmar. So I'm going to try to highlight some of my findings in terms of RPKI deployment by the network operators in Myanmar. So before jumping into the topic, let's first take a look about why and how does the resource public infrastructure or RPKI does take place in the operations of internet. We all know that there are a lot of incidents happening in the internet world, and many of them are because of the prefix hijack. And it is very common in routing incident in the global routing infrastructure. Here, I'd like to demonstrate a situation where you see this AS65500. It has a prefix 192.168.0.0/24, and it announced the prefix to the internet, and the prefix traversed through the global routing table to the AS64805. Now, this is intended that if the prefix announcement is okay, the return traffic from AS64805 will take this path to the origin AS. But in some cases, if there is an attacker and prefix hijacker, for example, here in this case is 65510, this AS tries to announce the same prefix that is owned by AS65500, and it is announcing it to the internet as well. And for some parts of the world, this announcement is going to be the best path for the reverse traffic. So in that case, AS64805, its traffic may take a different path than the authentic one. So in that case, the traffic is going to go to the hijacked network. So since AS65510 doesn't actually have the allocation for 192.168.0.0/24, that's why we are calling it a hijack, prefix hijack, and it's happening in the internet world very frequently. So how can we prevent this? How can we protect it? We can actually try to deploy RPKI, and that can help reduce the prefix hijack. So how RPKI works? It is basically two steps. One is every network operator should sign or create their ROA. The ROA is route origin authorization. It is actually a digital object that is related to a certain prefix which is owned by a certain AS number. And eventually it means that this particular AS number who owns the legitimate prefix is only authorized to announce it in the global BGP table. And the second part of RPKI is validating the ROAS, or we call it route origin validation. When you create a ROA, it is stored in a repository, and then who wants to validate the ROAS
can deploy a relying party software which is called validator. And one of the very popular open source validator is Routinator. Many network operators use this, and there are several others. So the validator, it actually collects all the ROAs and store it locally, and then once you configure validation in your BGP router, the router communicates with the validator and collects all the VRPs, or we call validated ROA payloads, and then it stores it in the router. And when it receives any BGP announcement from its peer or neighbor, then it checks with the VRPs, and if it is a valid route, it accepts. It marks the different status of the routes, and then based on your configuration, it can drop certain prefixes, it can accept it. So it's based on the network admin's configuration, right? So what is a ROA? In very short demonstration here. For example, a ROA actually consists of 3 parameters. One is the prefix itself, 192.168.0.0/24 here in this example. And let's say this prefix is allocated to a 65500, and the admin of the 65500 wants to create ROA for up to a maximum length of subnet of 23. That means this certain ROA covers several VRPs or several routes. For example, in this case, we are creating ROA covering from 22 to 23, which means that we have ROAs for several prefixes and doesn't have any ROA for /24s, right? In this case, you see the red cross mark. This doesn't covered by this ROA. So if you now announce this prefix, even though you are legitimate AS number to announce this prefix, but because you didn't create ROA up to /24 or for this certain /24, it's gonna be marked as an invalid, or otherwise called max length invalid, right? So this way you can actually attune your ROAs or VRPs. So how does this take place in the validation concept? Here we have this VRP or ROA configured, and then R1 is receiving several different BGP announcement, and it's now gonna check with the ROAs and whether it is valid, invalid, or not found. So here from the left, bottom left, we have an announcement 100.100.0.0/24 from this AS number. And since we didn't create any ROA, that's why it will be marked as not found, because there is no ROA created for this prefix. And the upper left is the green one, 192.168.2.0/23 from AS number 65500. The router gets a valid ROA for that, because our ROA covers up to /23. That's why it's marked as valid. But if you see particularly for the top 3, one is a 192.168.0.0/24, because the ROA doesn't cover up to /24, even though the AS number is valid, but this has become invalid because of max length. The top one is a /23, which is covered by the ROA, but the AS number doesn't match. That's why it's again origin invalid, right? This route is invalid because of the origin AS number doesn't match with the VRP. The other one is max length as well as origin invalid because of the reason that I explained. So now if you configure to drop invalids, your router R1 is gonna send only 2 prefixes to the neighbor router, which is R2, and it only is sending the not found and valid routes because it's gonna drop invalids, right? So this way we can, configure origin, we can do origin validation in our routers. See some examples here. Here on the top we have 3 announcements, and one is shown as a red square with a key, which means it's a origin, it's an invalid route. And if you check what kind of invalid is it, it's actually an origin AS invalid. At the second example I have, you can see easily that the ROA is created with the max length of 22,
but the announcement is made for several /24s, even though the origin AS is okay, but because of the max length, several /24 became invalid, right? Now, what is the status of RPKI deployment in Myanmar? So if you see from June 19 to December 20, I have plotted the graph for the 3 different status for BGP announcements made by Myanmar network operators. So it has a very good progress in terms of valid ROAS, valid BGP announcement, and you see the green one was gradually increasing after the MMNOG or just before the MMNOG-3 last year, and it was consistently actually growing. But after mid of October, we can see that there is a huge drop of valid ROAS. Why? This is not actually drop of valid ROAS, but it's actually drop of valid BGP prefixes, because there has been a significant increase of not found ROAS that is marked with green one, the blue one. And why I'm gonna tell you, but at this moment, what I found is the AS number, a particular AS number is announcing a large number of B6 prefixes that are not covered by any ROAS. So it is like not found, right? But the invalid prefixes is not going away. It is consistently there, but with a very minimum number, right? So we may need to, the network operators in Myanmar need to work to fix these kind of things. And if you see that the increased number of not found ROA is just because one AS number announcing a large number of basic prefixes. I'll dig down more in later slides here. So this AS number is actually announcing about 305. This is 305 prefixes without any ROA. That is approximately 25% of the total BGP announcement in Myanmar. And I was curious whether this AS number is actually generating any large number of IPv6 traffic. So in the ethnic V6 statistics portal, I don't see significant increase in terms of V6 prefixes. So if you see the pattern, there is a large number of /40 BGP announcement from their parent subnet, which is a /32. So probably somebody needs to tell them that they don't need to announce so many 40, but if they want, they can actually create ROAS for each of them, and that would take Myanmar's valid RPKI BGP announcements up to more than 80%, I guess, more than 80%. There are 6 invalid routes right now, and you see the right side of the screen. There's a screenshot that has a /64 IPv6 announcement. That shouldn't be in the global routing table. /64 is not allowed to announce, right? /48 is the maximum is the smallest subnet size that you can announce in global BGP. In terms of the types of invalids, I can see out of these 6, 4 has the max length plus origin invalid because of this screenshot. You see, this 4 has origin and max length invalid. And there are others like only max length invalid and origin also. That's not a big number, but easily it can be made to 0 or maybe very minimum number. The routing incidents, I'm glad that Myanmar has improved a lot in terms of routing incidents. If you see for more than 1 year of graph here, you see the number of incidents is actually becoming low. Though there is a peak here, but it could be for some reason, and if you see the trend, it's actually lowering much lower than 2019 or something. So how we can improve the RPK adoption in Myanmar? We can remove the incorrect ROAS. This is very easy because if the network admin has the knowledge on how the ROAS should be created, the max length invalids can be easily reduced to 0, right? There are BGP announcements that are made with the wrong AS number.
compared to the created ROA. So the synchronized BGP announcement with the ROA should be done. So what happens in many network operators is that the system admin who is maintaining the MyEPNIC portal and creating the ROA not necessarily takes care of the BGP announcement made by their network team. So there should be synchronized activity. And most importantly, the origin validation should be implemented by the major transit providers in Myanmar. That could actually reduce the number of invalid routes significantly, close to zero, I guess. And good thing is MMIX is dropping invalids, and we are gonna see the next presentation where this discussion is gonna happen, how MMIX deployed the route origin validation. But transit providers, I'm not sure, but probably no. So transit providers should take care of this, and that could be a massive step for routing security in Myanmar. So how to deal with it? We can do many different steps, but major steps are here. You create your ROA appropriately. When you announce BGP prefixes, do prefix filtering, and if possible, do origin validation. And that's all from my side. I hope I could give you a good idea about some of the critical issues that Myanmar is having. And the good thing is that the incidents is being dropping gradually. Thank you so much. If you have any question. Thank you, Mr. Abdul. So is there any question from the, we can feel free to ask to him. Any question? Chúng nó mấy chân là gì mấy đôi giàu mà không nhận nó chúng nó phê bí bảo vậy. Đó thì chúng nó đi chat window này là mấy đôi giàu mà chưa anh đi này. So there is no question, but thank you so much, Ms. R, because you are taking care not only your country but also the other countries around this region. So thank you so much for your. Okay, so thanks for your presentation, and we will do the next presentation. So now the otherကျွန်တော်မြန်မာလိုပဲပြောပါမယ်။နောက်တစ်ယောက်ကကိုစောရန်ပိုင်ပါခင်ဗျာ quiz quiz sorry okay so let's start the quiz session.
Okay, 48 seconds left. Okay, shall we start for the next presentation? The next presentation where we go buying from Optimity. He was talking about the RPKI ROV deployment in MMIs. So he was sharing the experience what we facing in MMIs during the deployment of RPKI. So let's go by where we start doing the presentation right now. Thanks, everyone. Okay. Hello, everyone. My name is Soyan Pai, and I'm from Myanmar, and I work in Optimity as a senior solution architect, and I'm also volunteered in MMIs. Let me share my presentation, and let me do the presentation with the local language, because the majority of local guys. Okay. ကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောမှာတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ API API deployment ပေါ့နော်ကျွန်တော် MMIs မှာ API deployment လုပ်ထားတာကျွန်တော်တို့ဒီလွန်ခဲ့တဲ့2 နှစ်လောက်တည်းอ่ะပေါ့နော် last 2 year လောက်တည်းอ่ะကျွန်တော်တို့ API deployment လုပ်ထားတယ်လက်ရှိမှာလည်းကျွန်တော် implement ဖြစ်တဲ့ဒီ AOE implement ဖြစ်တဲ့ route တွေကိုလက်ရှိမှာလည်း drop တယ်ပေါ့နော် drop နေရပေါ့နော်Okay, အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီခုနကMr. Over ပြောသွားတဲ့ slide မှာလည်းဒီ API နဲ့ပတ်သက်ရင်တော့ကျွန်တော်တော်တော်များများခုနကတီးလိမ့်မယ်လို့ထင်တယ်ပေါ့နော်တော်တော်များများလည်းပါတယ်ပေါ့နော်ဒီအခေါ်ဝေါ်တွေအစားပေါ့နော်ဒီ AOE ဆိုတာဒီ AOE ဆိုတာဒီ VRP တို့ဒါ validator တို့နော်ဒါတွေရောတီးလိမ့်မယ်ထင်ပါတယ်ခုနက slide မှာလည်းတော်တော်များများ information ပါပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့နော်Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီ IS ဖြစ်တဲ့အတွက်ကကျွန်တော်ကဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် member တွေရှိတယ် ISP ကကျွန်တော်တို့ကိုဒီလာပြီးတော့ IS ကိုလာချိန်ထားတယ်ချိန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ route server နဲ့ကျွန်တော်ဒီဟာ peering လုပ်ကြတယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့မှဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ISP အချင်းချင်းတွေ peering လုပ်မယ် peering session တွေအများကြီးဖြစ်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် route server တစ်ခုပဲလာပြီးတော့အကုန် peering လုပ်ကြတယ် member တွေပေါ့နော် peering လုပ်တယ် peering လုပ်ပြီးမှ route server နဲ့တစ်ဆင့်ဒီ information တွေကို reflect လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီကြီးညာတဲ့ announcement တွေကို reflect လုပ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီတိုင်းဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါapplication မှာပါလို့တဲ့ဟာလဲဆိုလဲခုနက slide မှာလည်းပါပြီးသားဖြစ်တယ်ကျွန်တော် route origin ကို validate လုပ်မှာပေါ့နော် origin validate မှာဒီ prefix ဒီ AS number မှာပဲ announcement လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော် validate လုပ်မှာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါတွေဘာလို့လုပ်လဲဆိုတော့modify လုပ်မယ်ကျွန်တော်ဘာကို modify လုပ်မှာလဲဆိုတော့ဒီ route hijacking တွေဒါမှမဟုတ် misconfiguration ပေါ့ဟိုမှာtesting purpose အရာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ ISP တခုက engineer ဒီမှာပိုင်းနဲ့ public IP တခုကိုလူပဲဆောက်ပြီးတော့ internet ကိုပဲကြီးညာပဲဖြစ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဟာကိုအပြင်ကိုvideo မလုပ်ပြီးတော့ leak ဖြစ်လာမယ် leak ဖြစ်လာတဲ့အခါကျရင်အခြား ISP တွေကလည်းဒီ AS ဒီ prefix ကိုတွားတဲ့အခါမှာအနည်းဆုံးဟာကိုရွေးပြီးတော့သူ့ကိုပဲတွားတဲ့အခါမှာကျရင်ဒါ service ကိုလည်း impact ဖြစ်စေတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဒီလိုကိုကျွန်တော်ကဒီ origin validate လုပ်ရခြင်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဖြစ်တော့ဒီကောင်းရဲ့ကျွန်တော်လက်ရှိdeploy လုပ်ထားတဲ့ဒီ function နဲ့သူအလုပ်လုပ်ပုံတွေကိုအဓိကထားပြီးတော့ရှင်းပြပေးလာမယ်ပေါ့နော်ဟုတ်validator အနေနဲ့တော့ကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ဒီ third party software ပေါ့နော် reliance software တွေက third party software တွေရောရှိတယ်routinator တို့အများကြီးပဲဒီ IB ရထုတ်တဲ့ကောင်တွေလည်းရှိမယ် APKI toolkit တို့အများကြီးပဲရှိတယ်နော်ဗာလဲ APKI client တို့လည်းရှိသေးတယ်ထင်တယ် tools က5 6မျိုးလောက်ရှိရပါတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တကယ် deployment လုပ်မဲ့အချိန်မှာတော့ကျွန်တော်ဒီဆက်အချိန်ချင်းလည်းယူရပါတော့ဘယ်ဟာကပို့ပြီးတော့ကိုယ်နဲ့ပို့အဆင်ပြေလဲပို့ stable ဖြစ်လဲဆိုတော့တော်တော်များလည်း event တို့ပါပါလဲကျွန်တော်တို့ဒီ routing data ပါနော် routing data ပါ routing data ကို
သူတို့အကြံပြုတယ်ပေါ့နော်သူတို့ကျွန်တော် routing data unit လက်ကဟို deploy လုပ်ထားတဲ့ routing data ကိုကျွန်တော်တုံးတယ်ပေါ့နော်တုံးပြီးတော့လုပ်တယ်အဲ့တော့ဒီကောင်ကREST programming နဲ့ရေးထားပြီးတော့ဒီကောင် Linux ပေါ်မှာ run လုပ်ရတယ်ပေါ့နော် run ပြီးတော့အဓိကတော့ကျွန်တော် ROE file ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲ ROE ဒီကျွန်တော်ကိုပိုင်တဲ့ဒီ ISP ကကိုဒီ Epic portal မှာဒီ create လုပ်လို့ရတယ် digitally sign ပေါ့နော်ဒီကောင်ကိုပိုင်ပါတဲ့ဟာကိုဒီ Epic ကထုတ်ထားတဲ့ certificate မှာ digital sign တွားလုပ်တာပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ကကိုကြီးညာခြင်းနဲ့ခုန information အဓိကအရေးကြီး information က3ခုပဲပါတယ်ကိုလုံးဝမဲ့ဘယ်လိုခေါ်မလဲ prefix ကနောက်ကိုလုံးမဲ့ prefix ကနောက် AS number originate ဖြစ်မဲ့ AS number ကနောက် maximum length ပေါ့နော် maximum length အဓိကအရေးကြီးတာ maximum length ပေါ့နော် maximum length တကယ်လို့ကိုက24ကျင်ညာခြင်းနဲ့ဒါပေမဲ့ maximum length ကို23ပဲထားတာကျွန်တော် prefix က/20လောက်ရှိရဆိုရင်ပေးထားတဲ့24တွေဒီကျွန်တော်တို့ဒီဒါ invalid ဖြစ်ကိုဖြစ်မှာပေါ့နော်မလိုလားအဲ့ပဲတော့လို့ခါမှမလိုလားပဲ drop ဖြစ်ခံရတဲ့အဲ့လိုလဲဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ maximum length ကိုတော့ကျွန်တော်ကျင်ညာခြင်းနဲ့ဟာကိုထည့်ပေးတာအကောင့်ပေါ့နော်24ကျင်ညာမှာကွာဒီ maximum length မှာ24ထည့်ပေးရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် validator ကိုကျွန်တော်ဟိုလုပ်ပြီး install လုပ်ပြီးဒီ Linux မှာ install လုပ်ပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်ကဘာထည့်လုပ်ရလဲဆိုတော့ဟို trade through အများကြီးလုပ်ဆောင်လို့ပြီးရင်လည်းကျွန်တော် chart slide တွေမှာ step by step ပါလိုက်မှာပေါ့နော် trade through ထပ်လုပ်ဆောင်လို့ဒီတင်မဲ့ဒီ Linux server မှာကျွန်တော် REST programming နဲ့ဒီအတွက် REST ဟို dependency အနေနဲ့ REST ကိုတင်ရမယ်နောက်ဒီ CW+ chain 2 state တင်ရမယ်နောက်ဟိုဒီနောက်တစ်ခုဆိုရင်ဘာရှိမလဲဟိုနောက်ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုAsync ပေါ့နော်Async ဒီကျွန်တော်တို့တကယ်တမ်း repo တွေနဲ့တွားပြီးချိန်တဲ့အခါမှာဒီ application information တွေကို download ဖိတ်ထားတဲ့အခါမှာသူက Async ကိုတုံးတယ် remote synchronization ဒီ Linux တွေမှာတုံးတဲ့အခါမှာနော် Async ကိုတုံးတယ် Async နဲ့ဖိတ်ထားတဲ့တချို့ဟာတွေက HTTPS နဲ့ဖိတ်ထားတယ်အဲ့တော့ Async ရှိရမယ်နော် dependency ရောလိုတာ3ခုပဲရှိတယ်however requirement တွေကကျွန်တော်နောက် slide တွေမှာပါမယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနောက်ဘယ်ဟာတွေကဖိတ်ချမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်7ဟာက trust anchor list ဆိုပြီးကျွန်တော် Epic တို့ဒီ II ရသူ publish လုပ်ထားတဲ့ TL file တွေရှိတယ်အကောင့်တွေကိုထဲကို fetch ချလိုက်ရင်ဒီက trust anchor list ရလာလိမ့်မယ်သူ validate လုပ်ဖို့တော့ပေါ့နော်လုပ်တာမယ်ပြီးရင်သူ repo တွေမှာဒီတကယ်ဟိုဟာတွေမှာ publish လုပ်ထားတဲ့ repo တွေကနေခုန application information တွေကို fetch ချတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဘာရလာမလဲဆိုတော့ခုနပြောတဲ့ဟိုဒီလို cryptographic object လေးရလာမှာနော် object လေးရလာတော့သူကအဲ့ cryptographic ဟို run ပြီးတော့ validate လုပ်အောင်မယ်ဒီကောင် record တွေ trust chain ဖြစ်ဖြစ်ကိုကျွန်တော်လုပ်အောင်မယ်လုပ်တော့အဲ့ကောင်ဒီဘာမှလုပ်လဲဆိုတော့ runner က validator မှာပဲ run တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီကောင် deployment မှာစလုပ်တော့ကကျွန်တော်တို့ဟိုဖုန်းရင်းလေးရှိတယ်ပေါ့နော် router ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော် route server ပဲဖြစ်ဖြစ်တခုမှတော့ပြီးတော့ရုပ် validate လုပ်ရင်တော့ cryptographic ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကောင်တွေဟို algorithm တွက်ရပဲရှိမှာပေါ့နော်တွက်ချက်ရတဲ့ compute unit သုံးမယ်ပေါ့နော်ဟို router ဆိုလဲ CPU တွေတက်လာမလားပေါ့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် route server ဆိုလဲ overload တွေဖြစ်လာမလားပေါ့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်လာမလားဆိုပြီးတော့ဖုန်းရင်းနေပါတော့တကယ်နဲ့သူ့ရဲ့ flow မှာကျင်တကယ်တမ်းကဒီ process တွေလောက်တာက validator မှာပဲလောက်တာပေါ့နော် validator မှာလောက်တဲ့အတွက်အဲ့လိုမျိုး impact တွေဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကိုတကယ် deployment လုပ်တဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့ router တို့ route server တို့မှာခုနလိုမျိုးဒီ cryptographic တွက်ရတဲ့အတွက်ဒီအပွားတွေဟို overhead တွေတက်လာမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် CPU တွေ processor တွေပါအများကြီးသုံးမှာတော့မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့အဲ့လိုသူက fetch လိုက်တယ် fetch ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးဒီ cryptographic validate လုပ်ကြည့်ရလုပ်ပြီးတော့မှလုပ်ပြီးသားဟာတွေကသူကဒီဟို validate cache တွေကိုထည့်ထားတယ်နော် cache ထည့်ထားတယ်အဲ့အကောင့်တွေမှာသူက VRB လို့ခေါ်တယ်ကျွန်တော်ကvalidated route origin ပြီးလုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ကောင်တွေကိုမှကျွန်တော်ကဒီကျွန်တော်တို့ဒီ router ဒီ ROV support လုပ်တဲ့ router အမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဒီ route server တွေရဲ့ fetch မှာအဲ့ဂျာထဲမှာကျွန်တော်က RTR API to router protocol ကိုသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်ကအဲ့ကောင် information တွေကိုကျွန်တော် fetch ချလိုက်တယ် fetch ချပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ router မှာဒီကောင်ကို keep လုပ်ထားတယ်ကျွန်တော်ဒီ route server မှာ keep လုပ်ထားတယ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ဝင်လာတယ် announce လုပ်တယ်ကျွန်တော် PR နေပြီးဝင်လာတယ် announce လုပ်တယ် prefix တွေတိုက်ပြီးတော့စစ်ဆေးမှာတိုက်ပြီးတော့စစ်ဆေးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဝင် prefix တစ်ခုဝင်လာတယ်ဝင်လာပြီးကျွန်တော်တိုက်ပဲတိုက်ဒီ BRB နဲ့တော့တိုက်မယ်တိုက်လို့ကျွန်တော်ဒီတူတယ် equal ဖြစ်တယ်ဖြစ်ဆိုရင်ဒီကောင် basic အနေနဲ့ကျွန်တော်ယူဆမယ်ဒီ route basic အနေနဲ့ state က basic ဖြစ်သွားမယ်တကယ်လို့ဒီကောင်ဒီမညီဘူးခုနလိုမျိုး ES number မှားတယ်ဒါမှမဟုတ်ခုနလိုမျိုး maximum length မှားနေရဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီကောင် invalid အနေနဲ့ယူဆမယ်အဲ့မှာ action ကတော့ကိုလုပ်ချင်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် route server ဆိုရင်ကျွန်တော်ကကို draw မယ် access လုပ်မယ်ပေါ့နော်ဒါကကိုလုပ်ချင်လို့ရတယ် action ကိုကိုလုပ်ရတယ်router တွေမှာတော့ဒီကောင်ကဟို auto draw invalid ဆိုရင် invalid ဆိုရင် draw ဒါပေမဲ့မ draw ဘူးလို့လည်းပြောလို့ရတယ် best path အနေနဲ့ရေးမယ်ဆိုပြီးတော့တခြား comment နဲ့
တစ်ခုနဲ့လည်းပြန်ပြီးတော့မ draw ဆိုလည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါ default အနေနဲ့တော့ router တွေမှာ draw တယ်နော် router တွေမှာဟို API capable ဖြစ်တဲ့ router တွေမှာလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ invalid ဆိုရင် draw ပါလိမ့်မယ်နော် unknown ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မ draw ဘူး router တွေမှာလည်းမ draw ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော် route server လိုဟာမျိုးမှာကျွန်တော် draw ကျင်နေရတယ်မ draw ကျင်နေရတယ်ပေါ့နော်ဒါဟိုဒါပေမဲ့လက်ရှိမှာ unknown ဒီဘာလို့ရှာလို့မတွေ့ရBRB တစ်ခုနဲ့မှမညီရဒီ prefix တွေဝင်လာတယ်ကျွန်တော်ဟိုကြည့်လိုက်တယ် type 6ရဲ့အခါမှာ BRB တွေမှာ type 6ရဲ့အခါမှာတစ်ခုနဲ့မှမညီဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီကောင်ကိုunknown အနေနဲ့ state အနေနဲ့ထားတယ်ပေါ့နော် unknown state အနေနဲ့ထားတယ် okay အဲ့တော့ဒီ flow တော့ကျွန်တော်ဟိုအနေငယ်တော့နားလည်ပါပြီထင်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် routing data ကကျွန်တော်လုံးဝ free tools open source software ဖြစ်တယ် analog ကနေပဲ develop လုပ်ထားတာနော်နောက်ဒီ rush programming နဲ့ရှိထားတာပေါ့နော်ဒါကကျွန်တော်ဟိုလက်ရှိတုံးထားတဲ့ဟာကိုရှင်းပြထားတာကျွန်တော် route server အနေနဲ့တော့ MMNOG မှာ back ကိုတုံးတယ် back လေးပုံတုံးတယ်ပေါ့နော် routing ဒီပုံဒီကတော့ဟို run လို့ရတယ် Linux တော်တော်များများမှာ run လို့ရတယ် Debian ရောဒီ RPM ရော okay အဲ့တော့ routing data ရောကျွန်တော်ကဒီ valid data ကိုတင်ဖို့တော့ hardware requirement အများကြီးလိုလားဆိုတော့တကယ်တမ်းအများကြီးမလိုပါတော့တကယ်အခုလက်ရှိမှာ global site ကဒီ application data site က900 megabyte လောက်ပဲရှိနေတယ်ပေါ့နော်ရှိနေပြီးတော့ storage 1G လောက်ရှိတော့တင်လို့ရတယ်ဒါအနေဆုံးပြောတာပေါ့နော်storage 1G လောက်ရှိတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ storage က 1G မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ OS တစ်ခုတင်တော့ VM တစ်ခုတင်တော့50G လောက်ထားကြတာပဲပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါ model enough ပဲRAM အနေနဲ့ကျွန်တော်ကဒီဟို 1G available ဖြစ်ရတယ်ပေါ့နော်ဒါ OS တော့မပါဘူး OS ပါရင်တော့ဒါ OS RAM လည်းပါရတာပေါ့နော်ဒါ 1G OS ပေါ်မှာ 1G 1GB available ဖြစ်ကျွန်တော်ဒါလုပ်လို့ရတယ်ဒီ cryptographic validation လုပ်တဲ့အခါမှာခုနလိုမျိုးဒီ application information ကိုဒီ report ကနေဆွဲချပြီးတော့ validate လုပ်တဲ့အခါမှာကျတော့ဒီကောင်ကဟိုသူ CPU referral တုံးတယ်ပေါ့နော်ဒီဒါကျွန်တော်တို့ဒီ 9.7 မှာဆိုရင် CPU ဆိုလည်း 9.7 လောက်မှာတော့ကျွန်တော်2 second လောက်ပဲကြာတယ်နော်ဒီအကုန်လုံး validate လုပ်တာတော့မှကြာတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တေးကြတယ် server တွေမှာတင်ဒီကောင်ဒီ referral ဆိုလည်းအများကြီးတောင်းတဲ့လိုရမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် operating system ကကျွန်တော် Linux operating system မှာပဲတုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်လက်ရှိရ software dependency နေရာကပြောရတဲ့အတိုင်းပဲဒီ rush ရှိရမယ် async ရှိရမယ်နောက်ပြီးတော့ repo တွေတော့ async နဲ့ဆွဲရမှာနော် async ဒါမှမဟုတ် https တုံးပြီးဆွဲရနော် cd chain ရှိရမယ်နော်ဒီပုံစံဖြစ်ဖို့အတွက် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်က routing data ကိုတင်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်နှစ်မျိုးတင်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီ rush တုံးရ manual တင်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် repo app ပြီးတော့ခါ APT card နဲ့ packet manager နဲ့လှမ်းပြီးတော့နှစ်မျိုးတင်လို့ရတယ်ပေါ့နော်တင်လို့ရတယ်ဒါဟိုနှစ်မျိုးစလုံးဟိုလုပ်ကြည့်လို့ရတယ်စမ်းကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီတိုင်းပဲတင်ကြည့်လို့ရတယ်နောက်ဆုံးကျွန်တော်တို့တင်ပြီးပါအဆင့်ဆင့်မှာတင်ပြီးပါလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာပဲဒါဟိုကျွန်တော်ဟို GitHub ကနေပြီးတော့ check လုပ်လိုက်တယ်ဒီဟို installer file ကိုပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီဒါကကျွန်တော်async လို့ async တင်တာပေါ့နော်အမေက async နေမှာကိုကျွန်တော်ဟို switching to လည်းတင်မရှိခင် switching to ပဲတင်ပါပေါ့နော်တင်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီကောင်ဒီ switch ချတယ် switch ချပြီးတော့သွားပြီးတော့ဒီကောင် install လုပ်မယ်တော့ပြောရဲကာကိုနဲ့နော် install လုပ်မယ်တော့ပြောရဲပြီးရင်ဒါကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီဟိုပေါ့ဘယ်လိုခေါ်မလဲဟိုလောက်တာကျွန်တော်ဟို forward ပိုင်း install လုပ်လို့ရှိရင် agree ပြန်ရလို့ဆိုတော့ RN ရဲ့ဒီဟိုပေါ့ terms and condition agree လုပ်တာနော် routing data init access RN API ဆိုပြီးတော့ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီကောင်ကို server ကို run လုပ်ရတယ်ပေါ့နော် ATIA server အနေနဲ့ဒီမှာ run ဒါက ATIA server ကျွန်တော် router နဲ့ဒီ valid data ကြားမှာသွားမယ် protocol ပေါ့နော် application to router protocol နော်အပေါ်က repo တွေရော async နဲ့ပဲသွားပြီးတော့ communicate သွားလုပ်ပါနော်အဲ့မှာကိုတတ်မှတ်ချင်တဲ့ port default ကတော့ 3323သွားတယ်နောက်ကျွန်တော် monitoring အတွက်ဒီ monitoring purpose က HTTP 9556ကိုသုံးတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဟိုကိုယ့်ဘက်ကိုတခြားဒီ port မလွတ်ဘူးဆိုရင်လည်းကြောင်းသုံးလို့ရတယ်နော်ဒါက default ပေါ်တယ်ဖြစ်တယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ကဒါဝင်ဒါကျွန်တော် ATIA session နဲ့ ATIA တော့ကျွန်တော် listening လုပ်နေပြီပေါ့နော်နောက်ကလာချင်းမဲ့ router ဖြစ်ဖြစ်ဒါပဲဒီ router server ဖြစ်ဖြစ်ကဒီ port 3323နဲ့တွားပြီးတော့ချိန်ပြီးတော့သူဒီ BRB တွေကိုဆွဲချမှာပေါ့နော်သူတဲ့အဲ့တော့အဲ့လိုပြီးသွားတဲ့အခါမှာကျွန်တော်စစ်ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့ကျွန်တော် BRBS တွေ validate လုပ်ပြရတဲ့ဟာတွေ information ကိုကြည့်လို့ရတယ် routing data -b BRBS ဆိုပြီးရင်ကျွန်တော်ဒါတွေ့ရမယ်ဆိုရင်ခုနကကျွန်တော်ဒီ repo ရနေဆွဲချထားတဲ့ကောင်ကို routing ဒီ validate data မှာဒီဟိုလောက်ထားတဲ့ကောင်ပေါ့ validate လုပ်ပြီးတာဒီဟာတွေတွေ့ရတယ်ပေါ့နော် information တွေနောက်တစ်နည်းကကျွန်တော် repo app ပြီးတော့လုပ်လို့ရတယ်ဒီ unit lab ကနေ repo unit lab က repo ကိုအပ်လိုက်လို့ရတယ်ဒါကသူအကုန်လုံးထည့်ရတော့မလို့ source မှာသူသက်ဆိုင်တဲ့ဒီ version မှာနော်ကိုယ့်ရဲ့ OS version မှာမူတည်ပြီးတော့ထည့်လို့ရတယ်နော် Ubuntu ရဲ့ထည့်ပြီးရအောင်ဒီလောလောဆယ်မှာ repo support လုပ်ထားတယ်နော်ဒီကောင်တော့ပို့ပြီးတော့ဟိုလွယ်တယ်ပေါ့နော်သူကတင်သွားလိမ့်မယ် APT က install ဆိုပြီးတော့ routing data ဆိုတင်သွားလိမ့်မယ်ပြီးရင်သူ init နဲ့သူခုန agreement တွေပါပြောလိုက်ရင်ကြာပြီပေါ့နော်ပြီးရင်သူ enable လုပ်ထားရတယ်သူကောင်ကြဘာလဲတော့ config file နဲ့သွားတယ်ပေါ့နော်သူ config file မှာကျွန်တော်တို့သွားပြီးတော့ခုနလိုမျိုး setting တွေသွားထည့်လို့ရတယ်
RDL server listen ပေါ်ကိုချိန်လို့ရတယ် monitoring ပေါ်ကိုလည်းချိန်လို့ရတယ်နော်အဲ့လိုမျိုးလုပ်လို့ရတယ် Okay အဲ့တော့ကျွန်တော် back config experiment ကိုပြမယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အခုလုပ်ထားတဲ့ဟာမှာဆိုရင်ဒီ raw server မှာကျွန်တော်ကဒီ APK run mode ဆိုရင်ကျွန်တော် ROA table ဆောက်ပြရတယ် ROA table ဆောက်ပြရတယ်ကျွန်တော် IPv4 တက်တစ်ခုဆောက်တယ် PC တက်တစ်ခုဆောက်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော် APK protocol run မယ်အဲ့မှာကျွန်တော်ကျွန်တော်အတွေ့အကြုံရဆိုရင်နှစ်ခုရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ APK ရဲ့ back က2.0 ကျော် 2.0 1.7 လောက်လေအဲ့ကောင်ကျော်မှာ APK protocol support လုပ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ version အဟောင်းတွေက support မလုပ် version အဟောင်းတွေက support မလုပ်တာလည်းကျွန်တော်တခြားနည်းနဲ့ဖြည့်ရှင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်တော် APK support မလုပ်တဲ့ direct ဒီ raw server နေပြီးတော့သွားပြီးတော့ validate data နဲ့သွားပြီးတော့ run လို့မရတော့ကျွန်တော်ဒီကောင်တက်တက်ဟာပေါ့ဒီ VRP တွေကိုတက်တက် file နေနဲ့ database mini database နဲ့ download ဆွဲပေးထားတယ်ဆွဲပေးထားပြီးတော့မှအဲ့ကောင်မှာပြန်ပြီးတော့ feeding ပြန်လုပ်တယ်ပေါ့နော် raw server တွေကို feeding ပြန်လုပ်ပြီးပြန်တိုက်စစ်တယ်အဲ့လိုလဲလုပ်လို့ရတယ်နော်အဲ့တော့syntax ပါပါလိမ့် syntax တွေကတူမှာတော့မဟုတ်ဘူး syntax တစ်မျိုးနဲ့ကြောင်းစစ်တာပေါ့နော်အဲ့ကောင်အဲ့လိုမျိုးဒီကောင်ကဒါကျွန်တော် application support လုပ်တဲ့ back မှာလုပ်ထားတဲ့ config အဲ့တော့ကျွန်တော် protocol application ဖြစ်မယ် table တွေကိုပြန်ညွှန်းပေးတယ်အပေါ်ကပြီးရင်ကျွန်တော်ရဲ့ valid data ရဲ့ IP address နောက် listen လုပ်နေတဲ့ဒီ RTL session run ဖို့တဲ့ listen လုပ်နေတဲ့ပေါ့နော်အဲ့ထားမယ်နောက်ကျွန်တော် timer တွေချိန်မယ်ကျွန်တော်ဒီ validated cache ကိုဘယ်လောက်ထားမှလဲပေါ့နော် expire ကြာရင်ဘယ်လောက်ဖြစ်မှလဲ refresh time တွေထည့်ပြီးဒါတော့ကျွန်တော်ကို reliable ဖြစ်တဲ့ပုံမှာ motive ပြီးတော့ထည့်ရမှာပေါ့နော်ကို refresh ဘယ်လောက်ဖြစ်နိုင်လဲပေါ့အဲ့ဒီပုံ motive ထည့်ရမယ်ဘယ်လောက်ဖြစ်ချင်လဲပုံမှာ motive ထည့်ရအောင်ပေါ့နော် okay အဲ့ဒီထည့်ပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကဘာဖြစ်သွားလဲပေါ့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ back server တွေမှာအတူတူပဲပေါ့နော် router မှာလည်း same ပဲ back server တွေမှာဒီ validated database ရောက်လာပြီပေါ့နော် BRB ရောက်လာပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ခေါင်းလေးကိုတိုက်ပြီးတော့စစ်ရမယ်စစ်တော့ကျွန်တော် filter root အနေနဲ့ရေးတယ်အော် check လုပ်မယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ last က BGP back last ဆိုတာဒါ originate ဖြစ်တဲ့ဟာပေါ့နော် ပထမ AS ပေါ့နော်မြန်မာလိုပြောရင်ပထမ AS ပေါ့အင်္ဂလိပ်ကနောက်ဆုံး AS ဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ် originate ဖြစ်တဲ့ AS ပေါ့နော် originate ဖြစ်တဲ့ AS ကို AOE check လုပ်အဲ့တော့ BRB နဲ့တော့တိုက်စစ်မယ်တကယ်လို့ invalid ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ဒါကတော့ကျွန်တော်ဟိုပါပေါ့ looking glass မှာပေါ်ကျင်လို့ကျွန်တော်ဒီစာအုပ်ရေးတာinvalid ဖြစ်နေတဲ့ problem ပဲပေါ့နော်ဒါစာအုပ်ရေးတာဒါစာ print ကစာရေးတဲ့အပိုင်းပဲဘာမှမဟုတ်ဘူး output တစ်ခုထွက်လာမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် multi purpose area community တစ်ခုတက်ပေးလိုက်တယ်သူဒါကကို value တစ်ခုတတ်မှတ်ပြီးတော့တက်လို့ရတယ် multi purpose area နော်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီကောင်ကို return လုပ်မလား access လုပ်မလားဆိုပြီးတော့ကျွန်တော် action တစ်ခုရေးပေးလိုက်နော်အဲ့ဒါကျွန်တော် invalid ကိုကျွန်တော် return လုပ်တယ်ဆိုရင် drop ပေါ့နော် invalid okay ထိုနည်း၎င်းပဲနောက်ဒီကကျွန်တော်ဘာလို့ ROA speed က3မျိုးရှိအောင် invalid က valid က invalid ကunknown ဆိုပြီးတော့3မျိုးရှိအောင်ရှိတော့အဲ့3မျိုးအတွက်ကျွန်တော်ကတစ်ခုချင်းပြီးရေးပေးတယ်ပေါ့နော် root တစ်ခုချင်းပြီး action တစ်ခုချင်းပြီးရေးပေးတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် unknown အတွက်ရေးတယ်unknown တက်မှာကျွန်တော် unknown ကိုကျွန်တော် control လို့မရသေးဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့တွေက ROA အကုန်လုံး create လုပ်ထားတာမဟုတ်ဘူးเนาะအခု ROA အကုန်လုံး sign လုပ်တာမဟုတ်တဲ့ဘက်ကကျွန်တော်ဒီကောင်ကိုသွားပြီးတော့ unknown ကို control လို့မရဘူး unknown ကို access လုပ်မယ်ဒါပေမဲ့သူဟို information တွေတစ်ခုပေးမယ်ဆိုပြီးတော့လုပ်ပေးထားတယ်နောက် community တစ်ခုလည်းတက်တယ်ပေါ့เนาะဒါပဲကျွန်တော် looking multi purpose ရပဲ looking class မှာပေါ်ကျင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်မဟုတ်ကျွန်တော် community ကိုတုံးပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီကောင်ကို purpose အနေနဲ့မရွေးဘူးပေါ့နော်မျိုးစုံလုပ်လို့ရတယ်ဒီကောင်နော် state ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်ထိုနည်း၎င်းပဲနော် valid ကိုကျွန်တော် access လုပ်မယ်နောက်ကျွန်တော် output တစ်ခုထပ်ပေးထားတယ်ပေါ့နော်နောက် community တစ်ခုလုပ်ပေးထားတယ် okay ဒါတော့ဒီ Cisco router မှာဆိုရင်ဒီဟာမျိုးနဲ့ configuration example ပေါ့နော်လွယ်တယ်တော်တော်လေးလွယ်တယ်ဘာမှ impact လည်းမဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ဒီလက်ရှိ run တဲ့ router ကိုလည်း impact ဖြစ်စေရမရှိဘူးတော်တော်လေး configuration အရာလည်းတော်တော်လွယ်တယ်ဒီသူ့ရဲ့ AS router BGP config အောက်ကိုသွားမယ်ပြီးရင် application server ကိုညှို့ပေးမယ်ကျွန်တော်တို့ transport အနေနဲ့ကကျွန်တော်ဘာသုံးရလဲဆိုတော့ router တွေမှာဒီ RTL session ကို TCP ဒါမှမဟုတ် SSH သုံးရတယ် SSH နဲ့သုံးရတယ်ပေါ့နော် SSH သုံးရတယ် TCP သုံးရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ TCP နဲ့လုပ်ထားတယ် TCP ကို local မှာရှိရတဲ့ TCP နဲ့လုပ်မယ်ပြီးရင် to listen port ထည့်ပေးမှာပေါ့နော်ဒါနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ခုနက validated cache ရဲ့ refresh time ပေါ့နော် refresh time ကိုသတ်မှတ်ပေးမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာလို့ပေးရအောင်လဲဆိုတော့ဒါတော့ mandatory အနေနဲ့မဖြစ်ပေးထည့်ပေးရအောင်နော်တကယ်လို့ Cisco router မှာ implement လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါဒီ validate လုပ်မယ် signal IPGP နှုတ်ဆိုရင်တော့ IPGP ကလာတဲ့ကောင်တွေအကုန်လုံး fail အနေနဲ့ပြနေတယ်နော်အဲ့ဒီအတွက်ကကျွန်တော် IPGP ကကျင်ညာဘာလို့ IPGP နှစ်ခုရှိရတာမျိုးထားရင် IPGP 1ရလား2ကဟာ1ရှိလာတဲ့ဟာမျိုးလည်းရှိကောင်းရှိမယ်ပေါ့နော်ဒီ router ကအဲ့လိုအမှန်တိုင်းကျွန်တော်ကဒီကောင်ကိုဟို IPGP ကလာတဲ့ signal ကိုလည်းကျွန်တော် validate လုပ်မယ်ဆိုပြီးတော့ပြောပေးရတယ်ပေါ့နော်address family P4 မှာရော P6 ကပဲကျွန်တော်လုပ်ပေးတယ်အဲ့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်က unknown တွေကိုလည်း bypass နှုတ်မပဲတော့ default အရာပဲဘာဖြစ်လဲဆိုတော့villain နဲ့ unknown နဲ့ရှင်းလိုက်ရင်ကျွန်တော်ကဟို
ကိုက report ဖုန်းမှာလည်းမရဘူးเนาะ BRB ကကိုအကြောင်းကြောင့် BRB ကကျွန်တော်စီမရောက်လာဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်ကအဲ့မှာ valid နဲ့ unknown နဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော် valid ကိုပဲ purpose prefer အနေနဲ့ယူရတယ်ဆိုတော့အဲ့မှာလည်းကျွန်တော်တို့စာ comment အနေနဲ့ဟိုလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီကောင် unknown ကိုလည်း purpose stream တွေပြောပြလို့ရတယ်အဲ့တော့เนาะအဲ့တော့တခြားဟိုပါပေါ့ဟိုလို့ခေါ်မလဲပို့ပြီးတော့ advanced ဖြစ်တဲ့ comment တွေပေါ့နော်အဲ့နဲ့ထောက်လို့ရတယ်နောက်ဒါက Geneva example မှာလည်းပို့လွယ်တယ်ဘာမှ show ရှိတဲ့တိတ်မရှိဘူးသူ validate လုပ်မယ်လို့ပြောပြလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့မှကျွန်တော်ကခဏလိုမျိုးသူ purpose allow လုပ်ချင်တဲ့တခြား comment တွေရှိတယ် purpose allow လုပ်လို့ရတယ်နော်လက်ရှိဟိုကတော့ဒီတိုင်းပဲဒီလိုသွားတယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ဒီကောင်ကိုကျွန်တော်က monitoring လုပ်ချင်တယ်ဟိုထားပါတော့ကျွန်တော်ဒါကြီးက comment line နဲ့ပဲဖြစ်နေမယ်ဟိုခုနလိုမျိုး coordinator minus v BRBS ဆိုတော့ကြည့်နေရမယ်အဲ့လိုမျိုးမကြည့်ချင်တော့ဒီကောင်ကလည်း monitoring လုပ်ချင်တယ်ဘယ်လောက်ထိ BRBS တွေ validate ဖြစ်ပြီးသားကောင်တွေကို computer မှာရှိလဲလို့ဘယ် trust angle တွေလာလဲလို့ trust angle ဆိုကျွန်တော် IR 5ခုရှိမယ်လေကျွန်တော် IR 5ခုရှိမှာIR ကဘယ်လောက်ထိဒီဟို record validate ဖြစ်တဲ့ record တွေရှိလဲလို့အဲ့ဒါကြည့်ချင်ကျွန်တော်က monitoring tools နဲ့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် third party monitoring tools နဲ့လုပ်ပြီးလို့ရတယ် Prometheus ကိုခေါ်ရဲအကောင်ကိုတင်ပြီးတော့ဒီကောင်နဲ့ coordinator information ကိုဆွဲယူလို့ရတယ်ပေါ့နော် comment ပြီးတော့အဲ့တော့ဒီကောင်က JSON format နဲ့တွားတယ်ပေါ့နော် JSON format နဲ့တွားတော့ဒီကောင်ဟိုဒီကောင် JSON format နဲ့တွားတော့ဒီကောင် JSON output ထုတ်ပေးနိုင်တယ် JSON output ထုတ်ပေးနိုင်တော့ကျွန်တော်ကဒီကောင်ဒီဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲ Prometheus မှာလည်းဒီကောင်ဟိုမျိုးဆက်လာမပေါ်ဘူးရ UN ကလည်းယူရှင်းတယ်ဆိုတော့အဲ့အပြင်ကကျွန်တော် graph final ဟာမျိုးပြန်သုံးပြီးတော့ကျွန်တော်ဆက်လာလေးကျွန်တော် dashboard ကိုကောင်းကောင်းမွန်ကြည့်လို့ရအောင်ဟိုလုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် graph final ကိုထပ်တုံပြီး JSON နဲ့ပြန်ပြီး API နဲ့ပြန်ခေါ်လို့ရတယ်နော်အဲ့ကောင်ကဒါကျွန်တော်ဒီမှာအစင်းလုပ်ပြထားတယ်သူလည်းမခတ်ဘူးဒီကောင်တင်လိုက်တယ် install လုပ်လိုက်ပြီးတော့ဒီသူရဲ့ config file wire မှာကျွန်တော်ဒီကောင်ရဲ့ဟိုဟာကိုထည့်လိုက်တယ် router ရဲ့ဒီ HTTP listen port ကိုထည့်ပေးလိုက်တာနော်ထည့်ပေးလိုက်တယ်ထည့်ပေးပြီးတော့ကျွန်တော်ပြီးရင် Grafana နဲ့ချိန်ပေးလိုက်တယ် Grafana ကို install လုပ်တယ် Grafana ချိန်ပေးလိုက်ဒါမျိုး dashboard တစ်ခုပေါ်လာမှာနော်ပေါ်လာရင်ကျွန်တော်ဒီမှာပဲကြည့်လို့ရတယ် basic ROI တွေဘယ်လောက်ခုရှိလဲဘယ် trust angle တွေလာလဲပေါ့နော် trust angle လာလဲfor the 100ကြည့်လို့ရတယ် information တွေ update က last update ကဘယ်လောက်ဖြစ်တယ် article serial ကဘယ်နှခုမြောက်လဲဒါကြည့်လို့ရတယ်နောက် BRBS ဒီ all BRBS ဘယ်IR ကဘယ်နှခုပေါ့နော်ရှားတယ်ပေါ့အဲ့ကြည့်လို့ရတယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ report ရဲ့ health ပေါ့နော်ဒီ report ဆက်ဖြစ်ဖြစ် fail မလို့ report ရဲ့ answer တွေခါမှာအဲ့ information တွေနဲ့ပုံကြည့်လို့ရတယ်โอเคဒါတော့ကျွန်တော်တို့ looking class မှာလုပ်ထားတဲ့ဟာပါနော် looking class မှာကျွန်တော်ပြန်ပေါ်အောင်ခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့ multi purpose အနေနဲ့ကျွန်တော် tagging တွဲလိုက်တယ် tagging တွဲပြီးတော့ဒီ information ပေါ့နော် valid information ပေါ်နိုင်အောင်ဒီ API ပေါ်မှာပြန်ပြီးတော့ရေးပေးထားတာပေါ့နော်ရေးထားတယ်အဲကြောင့်ကျွန်တော်က router တွေမှာဆိုရင်တော့ဒါဟိုဒီ community stream ကိုကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်ခုနလိုမျိုး local preference shorter တို့ tour တို့ purpose မရွေးချင်တာတို့ဒါမျိုးတွေအများကြီးချိန်ဆပြီးလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်မျိုးပေါ့လက်ရှိကတော့ valid ကတော့ကျွန်တော်တို့ MMIs မှာတော့ draw တယ်ပေါ့နော်လက်ရှိမှာ draw ထားတယ်တော်များကျွန်တော် member တော်များလည်း AOE create လုပ်ပြီးကြပြီလို့ထင်တယ်ပေါ့နော် AOE ဟိုမလုပ်ရသေးရင်လည်း AOE create လုပ်ဖို့တိုက်တွန်းနေတယ်ပေါ့နော်ဟိုဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီကျွန်တော်တို့စပြီး development လုပ်တော့ဒီဟိုမှာ ADND ဆိုရင် invalid ကိုစပြီးတော့ draw နေပေါ့နော် ADND network ဆိုရင်ဒီ applicant invalid ကိုစပြီး draw ရပေါ့အဲ့လိုမျိုးအမျိုးဒီအကြီးတောင်မှစပြီး draw နေပြီဆိုတော့ဟိုလောက်ထားတော့အကောင်းဆုံးပဲကိုယ့်ရဲ့ route prefix ကိုယ့်ရဲ့ route ကိုသူများ hijack လုပ်လို့မရအောင်ကိုကာကွယ်တဲ့သဘောပဲပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက်AOE ဟို sign လုပ်ကြဖို့လည်းတိုက်တွန်းနေတယ်နောက်ကိုယ့်ရဲ့ network ပါလေဒီ validator သုံးပြီးတော့လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်းဟိုဘာမှမခက်ခဲဘူးပေါ့နော်ဟိုလိုလေးပဲတော်တော်ကြီးလိုကူနဲ့လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်လုပ်လို့ရတဲ့အတွက်လုပ်ကြဖို့လည်းတိုက်တွန်းနေတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကျွန်တော် prevention ရောဒီလောက်ပေါ့ပဲခုလိုပြောပြတာလည်းကိုစောပိုင်းကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ any question for ကိုစောပိုင်း so ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့တကယ် real life မှာ deployment ဒီ MMIs ရဲ့ infrastructure မှာ ISP အများကြီးချိန်ထားတဲ့အချိန်မှာ RPKI နဲ့ဘယ်လို deployment လုပ်ထားဆို real life ကိုစောပိုင်းက share သွားတာပါအဲ့တော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးချင်တဲ့ local community ကမေးချင်တဲ့မေးခွန်းရှိရင်လည်းမေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဖြေပေးပါမယ်ကျွန်တော်တို့တခု MMIs ရဲ့ looking glass ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကြည့်လို့ရပါတယ်เนาะကျွန်တော် internet ပေါ်မှာရှိပါတယ် MMIs lg.mmis.net မှာကျွန်တော်တို့ looking glass မှာ AROE status တွေဘယ်ဟာတွေကျွန်တော် accept လုပ်တယ်ဘယ်ဟာတွေ accept လုပ်အဲ့ဒါလည်းကြည့်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့
the RPKN deployment နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးချင်တာရှင်မေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျ Any question? Okay ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ question မရှိဆိုရင်နောက်မှဟို separate contact လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် MMIs ကိုလည်း privately မေးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်ဖြေပေးပါမယ်ဟုတ်ပြီเนาะကျွန်တော် local community နဲ့မေးချင်တာရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်မေးစရာ question မရှိဆိုရင်တော့ကျွန်တော် next quiz session လေးချက်စပါမယ် Shall we start the quiz session? Okay, so time's up. So we will start for the next presentation. The next presentation title will be Digital Right and Privacy by Design. And it will be presented by Ms. Sibyl Lenners, and then she is the leader of Myanmar Center for Responsibility Business, MRCB, on digital platform. So she will be talking about the digital right and privacy around in Myanmar industry. Thank you. Hello, Mingla to everyone. Let me try the sharing the screen quickly. And okay, and I will start. Oops.
Okay, first of all, I would like to thank you very much for giving this opportunity to talk from the side of a policy people, not only tech community. And it was, I mean, I was following the presentations from the morning, and it's like fascinating how much is done in the sector and how much is to be done. And thank you very much for organizing this event as well. So, as was already said, my name is Svetlana Zenz. I'm lead on digital rights program with the Myanmar Center for Responsible Business. I'm not, it's my second year in Myanmar, but before I used to work in Central Asia, Kyrgyzstan. I used to work in Brussels with UNICEF, have experience working with diplomatic missions and multilateral platforms as well. So have some years and years of working with classified information too, but not as ICT specialist, but as the policy specialist. And here you can see also the links to our Facebook account, our website, and my contacts as well, in case if you have any questions, in case you want to clarify something, or you're interested in knowing more about MCRB, or like about my expertise in the sector. I would also like to explain a bit more on MCRB. MCRB used to work in various directions on monitoring and providing recommendations to the various sectors, not only ICT sector, it's also mining, it's also environment, tourism, etc. But I would like to focus, of course, on ICT sector. So we provide recommendations and consultations to the government, to the business, to the civil society, to consultant companies, for example, if they interested on ICT sector. Several years ago, Myanmar Center for Responsible Business made a research on ICT sector-wide impact assessment report, which was done by MCRB and a couple of consultants, which combined in itself various issues, benefits, pluses, minuses of the sector in Myanmar. And I invite you to download this report. It has several languages, Myanmar including. It also has a summary of the report, because a report initially is, I think it's more than 400 pages. So in case if you don't have that much time, you can have a summary. A part of it, we also provide recommendations, of course, on the legal frameworks, either to, either to government, either to the business, on, for example, the latest one we did on e-commerce with the focus on privacy and data protection. Of course, we did the recommendations on cyber policy and privacy and data protection as it is there. And another thing which we're proud of, together with other organizations like Pandi Amido FEM, we organized Myanmar Forum, Myanmar Digital Rights Forum, which is going to be FIPS this year, where we discuss more issues on policies, research based on international experience, good case scenarios. We involve government into the dialogues, we involve business, we involve academia, civil society, tech industry, everyone who is interested into the policy and legal frameworks, always welcome there. And on this forum, we usually discuss the digital rights issues, which are like the main pillars of the digital rights. Are specifically, we're talking on Myanmar context, we're talking about access, we're talking about freedom of expression, and we're talking on privacy specifically and data protection. And we are also pointing the attention into the recipients of this data protection rights, because it's well, I mean, we can say it can be government, it can be business sector, but mainly it's the civil society, which is also government and business sector, like basically all of us who are
have this great choice and benefit to experience digital rights in our life. But my focus on this presentation is more on privacy by design, which probably some of you already heard about and learned about too. The concept is not that new, but it seems that in the countries where there is no legal framework on privacy and data protection, it's important to remind on these principles. These principles, privacy by design, were actually made with collaboration of Dutch Data Protection Authority, Netherlands Organization for Applied Science, and with the lead of Anne Cavocan, who used to be Information and Privacy Commissioner of Ontario. So they kind of collected all the knowledge they had and provided this principles in order for us, people who are in tech sector, ICT sector, people in the policy or law forming could take these principles and kind of use them in order to build our behavior in the digital space, and also to build a certain, let's say, safeguards if there is no legal framework. And I would like to start with the first principle is that proactive, not reactive, preventive, sorry, not remedial. So this principle actually anticipates a lot in that. Basically, we have to pay attention when we checking this principle is that our infrastructure is built in that way that we kind of foreseen what is going to be if we make a digital platform, network, architecture or application work, and like how the users are going to use it, and so like what kind of issues are going to happen. So we have to think about like one step before we make this availability to masses. And also, for example, we have to think like how to prevent this data breaches in case if we collect a certain private information. Then the next principle is privacy by default. Of course, I mean, most of you don't need to get explained about that. It's obvious, but this is important that when we building something, I mean, when we creating a platform, application, or a certain network connection, we always have to think about this privacy by default, so that the user or individual in this case doesn't need to do something specially in order to make his or her privacy in like more secure. For instance, if I go to if I want to enter a certain platform, digital platform, I kind of don't need to think that I specifically for this platform, I need to switch this, I need to switch off that, I need to use VPN, and I have to go there only at 12 o'clock at night because there are like less users. Or like there's no monitoring of this. So it has to be in the system. So it has to be thought by the one who is in charge of building a certain platform or application and etc. Like not to burden the user or individual with more steps. Of course, again, which is very connected, that's privacy embedded into design. When we are creating IT infrastructure, and for our businesses, sometimes we also need to do a certain data exchange. We also need to exchange information. So we have to think that when we are designing something, we have to think that the privacy should be an important part there. We should not forget about that. And while thinking about like trying to put privacy into the, let's say, skeleton, we also have to think that functionality of the privacy should be also taken in place, and also we should not forget about the functionality, because for instance we put a lot of
let's say, privacy features into the skeleton, and then we end up that certain features are not working because it's like only one person has an access to that data, or let's say there is a certain regulation which is not allowed us to do so. So all these items should be taken in consideration. The next one is the example of certain let's say, well, I don't want to call it as a bad example, but for instance, we all know this Myanmar application, and amazing opportunities you can have with using this application. Of course, it's engaging customers and it's engaging service provider. But there is a question here. For instance, it's basically an application which has like it's collecting points for how much you bought in a certain shop, and then you get the points, and then you can get awards, you can share that. But application wants, when you're registering, application wants your passport number, like, or your ID number. Like, for which reason does it want it? I mean, but application doesn't provide a clear justification and clear information, which actually I will be talking a bit later in the slides. Like, why do they need this number? I mean, if they don't have a proper security safeguards on that, I mean, while you building your platform or application, you have to think about that. Like, do you really need a certain points of private information on your platform, or in your, while you kind of exploiting your networks or something like that? The other one, of course, full functionality and positive sum, not zero sum. So here we, of course, have to think about win-win situation when we can accommodate privacy of our user or individual and the security. So when we have the situation that we have to make sure that private information is not leaking, when we have to make sure that all our policies are going together with protecting the privacy. At the same time, we also have to consider the security side, because security of a privacy is also important, same as a privacy to security. For example, Microsoft was mentioning several times that they like the privacy by design and they follow these principles, and specifically privacy and security part. One of the examples, again, the local example of the application, which has several levels of security. For example, there is level number 2, where you have to provide a certain information so you can go. There's level number 3 when there's like even more like personal interaction with the professional from the bank has to be done. However, application is securing the security part, but the technology which is using, and that's you can also see here the comments from one of the users, is used by a company which actually got a bit negative feedback of people, how it treats the data and privacy. So in this case, when it comes to your side, like when it comes to your service or build something in the digital space with the platforms and or applications, you also have to think to keep in mind that there are certain companies should be checked on how they follow the rule or how they balance the privacy and security. And of course, end-to-end security, lifecycle protection. Well, this is very interesting thing. For example, in some legal frameworks outside of ASEAN, they were mentioned that, let's say, the data which you can collect only for 3 months, and you can keep it only for 3 months, and afterwards you have to delete it and like forget about that.
But in some countries, the problem with legislation is still exists, and sometimes it's not clear. For instance, now in Myanmar, we don't have this data protection, privacy and data protection law, which could clearly explain us what to do with the data which we collect usually. But we need to think about that. If we collect data, we have to provide the security of this data. So, and we have to say that if we collect this data for 1 month, we can provide the security of 1 month or 2 months, or as to the legal framework, as to the law of the certain country. And one of them, for instance, like one of the examples I would like to mention, it's like Google Map, for instance. As part of giving a clear explanation how long they're keeping the data, they also give you a choice that they might not collect this data. They also restrict somehow themselves to collecting your data. Like, for example, some of you already know this, that Google Map has this incognito mode. When your movements around the city or around the country are not recorded with Google Maps. The same feature was with Grab, but unfortunately for Myanmar Grab, I couldn't find information, but for the Vietnamese Grab, they also provide the information that you can actually have a feature that your the data, which is like how often you take in taxi, which time you take in, and who is taking, it also could be erased, and they don't need to keep this data for like forever. Another principle is visibility and transparency. Actually, principle which MCRB is really friend for, and we're really calling for visibility and transparency, not only ICT sector, it's for every company, including us. So it's always important to explain how you're using this data, what data you're collecting, even like with the privacy. I mean, with the private data, you know that there are certain points of a private data which is collected, like including name, date of birth, ethnicity, sometimes even like religious and etc. So anyway, this has to be identifying the privacy consent. And the same way should be also explained, how is this data going to be used? Where is it going to be used? If you're sharing that with the third parties, it's recommended to identify those third parties which you're sharing with, because in case of a certain incident with a data breach, the individual at least would know where to ask the question in regards the data breach. And other principle, yes, I'm talking a bit too much, but please bear me a little bit of left. So respect for user privacy. Of course, it's not like, okay, we explained how we collect data, where do we send it, what we do, but at the same time, of course, it has to be user-centric. We also have to ask the user what the user feels like about the collecting, sharing, or not collecting personal data, and also has to increase the trust matter for the user by explaining the user and showing the user or individual that this private information is kept secure, that the certain measures are taken to make it secure. Of course, appropriate notice in terms of, like, for instance, if somebody's account was compromised and if we are owners of the platform or network somehow, we have to notify the user and explain that we saw that something wrong is happening, but please pay, like with your account, please pay attention and let us know if it's not you, or if something happening with your account which you usually never seen before. Like all this information should be done
And in this case, also, it's good to give another example on Telegram Messenger. I mean, I'm not advertising this messenger, but taking account with the recent developments with WhatsApp and their privacy policy, Telegram and Signal becoming more and more popular, because this is applications which position themselves as that they respect the privacy of a user. They have a certain protocols in order to protect the user information and data, like, I mean, a part of not collecting a lot of data, a part of not keeping all the records, and not sharing encryption keys with a certain state institutions without legal order or like court order. So they try to be on the side of a user and protect the user and the individual privacy as they can as application. And this is it, and thank you very much. So if you want to learn more about the privacy by design principles, that's actually a longer presentation and longer course. I would be happy to give you more information on that. You can see my email, and if you have any questions, please welcome. Thank you very much. Thanks for your presentation. So this Q&A session. So is there any question regarding about the digital right and privacy? You can feel free to ask. Yeah, after such a long day of technical expressions, people are like, oh, privacy. I understand it's quite, and it's also like by the end of the day, we need a bit time. Yeah, they will be digested, and then maybe if they ask the question and later we will. Okay, there's one question. Okay, sorry, not the question. So if any question, also we will send you later, and then we can. No problem. No problem. I would be glad to reply the questions, and if you need more information on the policy side, welcome. Thanks for your presentation. So shall we start for the quiz? If there's no question. Okay, so we will start for the quiz. Quiz တွေအားလုံးပေါင်းပြီးသွားရင်အများဆုံးလို့ကျွန်တော်တို့ကြေညာပေးပါမယ်ကျွန်တော်ဒီ quiz တွေအားလုံး9ခုအားလုံး data this is the last session for the today, so the last quiz
Okay ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ session လေးအကုန်လုံးပြီးသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့เนี่ย closing ပိတ်ပြီးတော့ဒီနေ့ session အပ်ပါမယ်ကျွန်တော်ခဏလေး screen share လိုက် screen share မလား ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျကျွန်တော်တို့ဒီနေ့အတွက်ဟိုအရင်တော့ကတော့ကျွန်တော် MMNOG ကိုကျွန်တော်နေ့တိုင်း on site ဟိုလုပ်ပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ covid အခြေအနေကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီonline နေလည်းပဲကျွန်တော်လုပ်ဖြစ်တာပါဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ MMNOG မဲ့ပြတဲ့တော့အားလုံးသိပြီးသားပါကျွန်တော်တို့က informal group ပါ mostly focus on the technical engineering ကိုကျွန်တော် focus လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ ISP industry ထဲမှာတယောက်နဲ့တယောက်အခက်အခဲတွေဖြစ်တဲ့အခါကျရင်ဟုတ်ပြီเนาะကျွန်တော်တို့ကူညီလို့ရအောင် peering ပြဿနာတွေဟုတ်ပြီเนาะ education purpose တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကအများဟို targeted area ကလည်းကျွန်တော် professional engineer တွေထားပြီးတော့ကျွန်တော်လုပ်လာပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် MMNOG ကဒီတစ်ခေါက်လုပ်တာကကျွန်တော်တို့၄နှစ်မြောက်ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျအဲ့တော့ကျွန်တော် MMNOG ကိုကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တာ22မှာလုပ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့ Jasmine Place မှာလုပ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့လည်းကျွန်တော်တို့အများကြီးအောင်မြင်ခဲ့ပါတယ်လူပေါင်းကျွန်တော်တို့ရာနဲ့ချီပြီးတက်ခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့နောက်2000အဲ့တုန်းကတော့ကျွန်တော်တို့ MMNOG ရဲ့ policy ကကျွန်တော်တို့က2နှစ်တစ်ခါလုပ်ပါတယ်အဲ့တော့2015မှာကျွန်တော်တို့လုပ်ခဲ့တယ်ပြီးတော့2019မှာလုပ်ခဲ့ပါတယ်ပြီးတော့အကြောင်းကြောင့်ကျွန်တော်တို့2019ကနေ2020ကြားမှာကျွန်တော်တို့မလုပ်ဖြစ်ပဲနဲ့မနစ်ကကျွန်တော်တို့2020မှာကျွန်တော်တို့စလုပ်ပါတယ်ကျွန်တော် MMNOG 3ကနေစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ mostly mainly sponsor နဲ့ mainly organize လုပ်တာကတော့ကျွန်တော်တို့ MMIS ကလုပ်ပါတယ်မြန်မာ Internet Exchange Association ကနေလုပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီကကျွန်တော်တို့ဆုံးဖြတ်ခဲ့တာက MMNOG ကို yearly ပေါ့နော်ကျွန်တော်လုပ်နိုင်အောင်ကြိုးစားမယ်လို့စဉ်းစားရတဲ့အတွက်ဒီနေ့ January မှာကျွန်တော်တို့ MMNOG-4 ကိုကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ session တွေ paper တွေကလည်းနည်းနည်းတော့တဲတော့ပါတယ်နောက်နေ့တွေတော့အများကြီးလုပ်ပါမယ် industry ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ session တွေ paper တွေဟိုကျွန်တော်တို့ပြောမယ်ဆိုရင်လည်းပြောပါဒီကြားထဲမှာတစ်နေ့တစ်ခါမဟုတ်ဘဲနဲ့ကြားထဲမှာဟိုကျွန်တော်တို့ဒီ technical presentation တွေကျွန်တော်တို့ network ဟို information တွေ share လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ MMNOG ကို contact လုပ်လို့ရပါတယ် MMNOG is not the formal organization ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ contact လုပ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့တွေနဲ့KV COVID ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ on site support တွေနဲ့စီစဉ်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ half day event ပဲဖြစ်ဖြစ် full day event ဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ sponsor ပေးပြီးလုပ်ပေးပါမယ်KV COVID မပြီးသေးဘူးဆိုရင်လည်းထုံးစံတိုင်းကျွန်တော် virtual conference တွေနဲ့ပြောပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဖြစ်စေချင်တာကတော့ဒီ society ကကျွန်တော်တို့ engineer တွေကျွန်တော်ဒီ ISP industrial engineer တွေနဲ့ပို့ပြီးတော့ actively ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးပါဝင်စေချင်ပါတယ်နေ့တိုင်းကိုကျွန်တော်တို့လည်းဟို2010ပထမဆုံးချိန် MMNOG ကလည်းစပြီးတော့ involve လုပ်နေတာပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မျက်နှာအသစ်တွေမြင်ချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဟုတ်တော့ဒီကျွန်တော်တို့အဲ့အတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့ welcome လုပ်ပါတယ်ဂျားထဲမှာ topic တစ်ခုပြောချင်တယ်ရှိရင်ဒါမှမဟုတ်တစ်ခု share ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ MMNOG ကအားလုံး support လုပ်ဖို့လုပ်ထားတာပါအဲ့တော့ဒီနေ့နေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ closing conference နေနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကအဓိကကျွန်တော်တစ်နေ့တစ်ခါလုံးနေရနေစပြီးတော့ကျွန်တော်တခြားနိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်လည်း MMNOG တွေက sorry not တွေကတချို့နိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်တစ်နေ့ကို2ခါ3ခါဒါမျိုးလုပ်ကြပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီ engineer တွေကိုပြောချင်တာကကျွန်တော် industry ကညီငယ်ညီမတွေငယ်တွေကိုပြောချင်တာကပို့ပြီးတော့ involve လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဝင်ပြီးတော့ society ကိုကောင်းလုပ်ပေးဖို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ request လုပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဒီ MMNOG ဒီပွဲကို sponsor လုပ်ပေးတဲ့ EPNIC အထူးသဖြင့် MMIS ကလူကြီးတွေကိုလည်းကျွန်တော်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်တခြားကို sponsor ပေးတဲ့sponsor ပေးတဲ့ SS Patron Cisco Nessus နဲ့ OneCloud ဒီအဖွဲ့တွေလည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါလို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့အထူးသဖြင့်ကျေးဇူးတင်ရမှာကကျွန်တော်ဒီပွဲကိုပြီးဆုံးတဲ့အထိတက်ခဲ့တဲ့ကျွန်တော်ဒီညီငယ်ညီမတွေငယ်တွေဒီ industry ကညီငယ်ညီမတွေကိုလည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်ပိုင်းမှာ speaker တွေနဲ့ဝင်ရောက်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ knowledge တွေ technical တွေကိုလည်း share လုပ်ပေးကြပါလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့အများကြီးတောင်းဆိုပါတယ်အခုနောက်ပိုင်းမှာပေါ်နေတဲ့ 5G နည်းပညာတွေဟုတ်ပြီနော်နောက်ပိုင်းမှာအခုဆက်ပေါ်နေတဲ့ IoT တို့ဘာနဲ့ပတ်သက်ရင်ဒီကညီငယ်ညီမငယ်တွေဒီ society မှာရှိတဲ့လူတွေကလက်ရှိ hands on လုပ်နေကြတဲ့လူတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ပို့ပြီးတော့ဒီ network knowledge ကို share ပေးပါလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ request လုပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပြောနေတာကျွန်တော်လူကြီးတွေ presentation လုပ်တာလည်းအခုဒီနေ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ local presenter ကကျွန်တော်တို့2ယောက်ပဲပါပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ request လုပ်ချင်တာက local participant ကိုအများကြီးကျွန်တော်တို့ request လုပ်ပါတယ်ခင်ဗျနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်မပိတ်ခင်ပြောဖို့တစ်ခုရှိတာကကျွန်တော်တို့ဒီ top 3 announcement ကိုဟုတ်ပြီเนาะကျွန်တော်တို့ဒီ winner တွေလုပ်ထားတဲ့ top 3 announcement ကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ကြီးကြပါမယ်ဒီနေ့ထဲမှာပဲကြီးကြပါမယ်လောလောဆယ်မှာတော့ကျွန်တော်တို့မပြောတော့ပါဘူးနောက်တစ်ခါအဲ့ကျွန်တော်ကြီးကြပါမယ်နောက်တစ်ခါ T-shirt တွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဟုတ်ပြီเนาะ
ဒီလိပ်စာပေးထားတဲ့လူတွေကို2 to 3 week တွေမှာကျွန်တော် t-shirt တွေကြီးညာပါမယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီ session နဲ့ပတ်သက်ပြီးအကြံဉာဏ်တွေ feedback တွေပေးချင်တယ်ဆိုရင်တော့ပေးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော် link လေးတစ်ချက် share ပေးပါမယ်တစ်ချက်လောက် link လေး share ပေးပါတော့ဒီအခုချိန်မှာကျွန်တော်လည်းမေးချင်တာဒီ MMNOG session တစ်ခုလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးမေးချင်တာရှင်မေးလို့ရပါတယ်အားလုံးတယောက်မေးနေတယ်ဒါကျွန်တော်တို့ feedback တွေပေးချင်တော့ဒီမှာပေးလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခါဒီ session နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ suggestion တွေပေးချင်တယ်ဒီ event တစ်ခုလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ suggestion ပေးချင်တယ်အကြံပြုချင်တယ်ဆိုရင်အခုမှပြောလို့ရပါတယ်ခင်ဗျနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒါက MMNOG ပါအရင်နှစ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ MMNOG နဲ့ MMIS ကမနစ်ကဆိုရင်ကျွန်တော်တွဲလုပ်ပါတယ်အခုဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ခွဲလုပ်ပါမယ်အခု MMNOG session ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်တို့ maybe next month ဒါမှမဟုတ် next March လမှာပဲဖြစ်ဖြစ် February မှာဖြစ်ကျွန်တော်တို့ MMIS peering forum ကိုကျွန်တော်တို့ event အနေနဲ့လုပ်ဖို့စိတ်ကူးထားပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ကြောင့်လည်းဝင်ပြီး wine join ဟိုကျွန်တော် join လို့ရပါတယ်ဗျ MMIS forum ကို next ကျွန်တော်တို့လက်ရှိ season နေပါတယ်ဝင်ပြီးတော့ participate လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ contact လုပ်လိုက်ပါကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ very welcome ပါနောက် question တစ်ယောက်ရှိနေကြ okay Mr. Aham is there any question from you hello Mr. Fahad Aham I saw you are asking the question you would like to ask a question any question from you You need to unmute. I already did it. I already give the permission. Or maybe he did the wrong press or something. Maybe incidentally. Yeah, okay. I will disable it. မေးပါကျွန်တော် attendance တွေလည်းကဒီ forum တက်တဲ့လူတွေကကျွန်တော်တီးတဲ့လူတွေပဲကျွန်တော်ပြန်မေးရမှန်းတူတယ်ပြီပဲမရှိတော့တယ်မတစ်ချက်လောက်အပိတ်နည်းနည်းပါပြောနေပြီးရင်ကျွန်တော် session ဆက်လိုက်တခြားတော့ဘာမှပြောစရာမရှိပါဘူးဒီနည်းနည်းလေးစီကားသွားအောင်လို့ t-shirt လည်းပေးနေစိတ်ဝင်စားသွားအောင်ဆိုပြီးတော့ဒီ Q&A ဒီ quiz season လေးတော့လုပ်လိုက်တာပေါ့မထင်မှတ်ဘဲနဲ့ chat box ကနေပြီးတော့ဒီ link ကိုပေးဖို့စူးစမ်းတာဒီမှာ chat box ကတန်း on လို့မရအောင်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့လည်းအဆင်မပြေရလေးရှိကောင်းရှိမှာပေါ့နော် keyword scan နဲ့ပဲလုပ်ရတာများတယ် link ကလည်းနှိပ်လို့မရအောင်အဆင်မပြေတာရှိတာလေးတွေခွင့်လွှတ်ပေးပါလို့နောက်တစ်ခါကျရင်ဒီတက်ကောင်းအောင်စီစဉ်ပေးပါမယ်ဒီကြားထဲမှာလည်း contribute လုပ်တဲ့လူရှိလို့ရှိရင်နောက်ပြီးတော့ဒီပါဝင်ခြင်းတဲ့လူရှိလို့ရှိရင် session အတူ technical လေးတွေပေါ့နော်ကလေးတွေကအစ beginners လေးတွေကအစတည်အောင်တဖြည်းဖြည်း level မြင့်တည်သွား program လေးတွေနှစ်ဦးဆုံးလိုတာပေါ့ contribute လုပ်မဲ့လူလည်းလိုတယ်ဒီပါဝင်ပြီးတော့ဒီပွဲမှာဝင်မဲ့လူလည်းလိုတယ်အဲ့လိုဟာမျိုးလေးတွေ basic level အစတဖြည်းဖြည်းလုပ်သွားလို့ရတဲ့ဥစားတွေအစီအစဉ်လေးတွေ educational program တွေ MMIS နဲ့ MMNOG ကလုပ်ပေးပါမယ် higher level တွေကတော်တော်များများရှိတယ် AP နဲ့မှလည်းရှိတယ် BGB တို့ MPLS တို့အဲ့မှာဒီဟာနဲ့သင်ခန်းစာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစား lab တွေအစအကုန်ရှိတယ်တော်တော်များများ gap ဖြစ်နေတာကဒီ beginners level နဲ့ပေါ့ beginners level နဲ့ intermediate မှာ gap ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါလေးတွေကိုလည်း contribute လုပ်တဲ့လူရှိလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ season လေးလုပ်ထားပေးပါမယ် MMNOG နဲ့ MMIS ကို keep in touch နေပေးကြပါနောက်လာဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်နိုဝန်ကျော်2လအတွင်းမှာ MMIS နဲ့ပတ်သက်တဲ့ forum လုပ်ပေးပါမယ်နော်တက်တဲ့လူတွေအကုန်လုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် so there will be any international audience stay attending this conference so I like to say thank you so much everybody
question တစ်ခုမေးချင်လို့ပါကျွန်တော်ဒီမှာ question တစ်ခုတက်လာလို့ပါကိုကျော်တက်အောင်မေးတာပါခင်ဗျအဲ့တော့ can you share or upload the recording file later အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ file နေနဲ့ video တွေကို share မှာလားမ share ဘူးလားသိချင်လို့ပါလေ We already broadcast live on YouTube. They can watch back, and also we will try to purify this recording, and then we try to upload again. So there is a YouTube channel. Okay. ကျွန်တော်တို့ MMI ရဲ့ Facebook ကနေကြည့်နေတယ်ကျွန်တော်အဲ့မှာ live stream ရှိပါတယ်ကျွန်တော်ပြန်ပြီး replay လုပ်လို့ရပါတယ်ခင်ဗျ Is that MMNOG channel? YouTube MMNOG. MMNOG channel. Okay. Sorry. So please be sure to fill the feedback form. For my friends attending from the other countries, if you need T-shirt, you just click MMI's address. So I hope we will meet again. At that time, I will carry the T-shirt for you. Okay, Achi. Okay, that's also Yavi. Okay. Hello, the word tab is Jesus tab ပါတယ်ခင်ဗျ အဲ့ဆိုရင်ရလိုက်တော့မယ်နော်ပြောစရာရှိရလို့ရှိရင် Yeah မေးစရာရှိရလို့ရှိရင်ကျွန်တော် MMNOG ကို contact လုပ်ပါကျွန်တော်တစ်ခုပြန်ပြောချင်းအားလုံးပြန်ပြီး recap လို့ဆိုရင် MMNOG is a non formal ကျွန်တော်တို့ဒီ industry က engineer နဲ့ဖွဲ့စည်းတာပါတော့အားလုံးနဲ့ဆိုင်တဲ့ organization တစ်ခုပါเนาะကျွန်တော်တို့ membership တွေ member fee တွေမရှိပါဘူး contact ကျွန်တော်တို့ MMNOG email contact လုပ်ပြီးကျွန်တော်တို့ဝင်ပြီးတော့ event လုပ်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ပြီเนาะကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒါအများကြီး welcome လုပ်ပါတယ်เนาะဒီ MMNOG ကြောင့်လည်းကျွန်တော်တို့ MMNOG မှာတောက်လျှောက်ဆွေးနွေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ MMI တွေ MMNOG တွေလောက်လာတာပါဒီရွေးတစ်ခုနဲ့ပဲကျွန်တော် MMI စဖြစ်လာတယ်ဘို့မို့ဆိုရင်ဒီအခုခေတ်မှာဆိုရင် COVID တွေဖြစ်တဲ့ပြောတဲ့အခါကျ digital အပြင်မှာကျွန်တော်တို့ဒီ digital 4.0 တို့ industrial 4.0 တို့သာပြောနေပဲ digital transformation တွေပြောပေမဲ့ဒီ IS တစ်ခုကိုဖြစ်လာရတာကဟုတ်ပြီနော်ဒီ MMNOG ကကျေးဇူးတွေကြောင့်ကျွန်တော်ဖြစ်လာတာပါဒါကြောင့် MMNOG ကဒီ engineer တွေ member တွေရဲ့တွန်းအားတွေနဲ့ပဲဖြစ်လာတာပါဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်တို့ဒီအကြီးသူများတခြား organization တွေတခြားဟို seminar တွေမှာကျွန်တော်တို့ industrial 4.0 တို့ digitalization တို့ပြောနေတာတဲ့အဓိကအခြေခံကြတဲ့ IS တစ်ခုဖြစ်လာတာတော့ဒီ MMNOG ရဲ့ဒီ member တွေဒီ organization MMNOG ထဲမှာပါတဲ့အဖွဲ့အစည်းကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကအများကြီး MMNOG ကိုအားထားပါတယ်ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ junior engineer တွေ senior engineer ဒီ industrial မှာရှိတဲ့ engineer တွေအားနဲ့ပဲဒီ IS ဟိုတခြားနိုင်ငံနဲ့တန်းတူ IS တစ်ခုဖြစ်လာတာပါနော်ကျွန်တော်တို့ဒီ digitalization မှာဆိုရင်အခု internet ကအရင် critical ဖြစ်လာပြီဒီ not မှာရှိတဲ့ engineer ဒီ industrial မှာရှိတဲ့ engineer တွေကဒါဒီ organization ကိုကျွန်တော်တို့ lead လုပ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့လည်းဝင်ပြီးတော့ better environment ဖြစ်အောင်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဝင်ပြီး cooperation လုပ်ကြပါဝင်ပြီး lead လုပ်ကြပါလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ခင်ဗျအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့ကြပြီအစရင်ဥစ္စာအောင်ပိုင်းရက်လိုက်တော့ဟုတ်ကဲ့ပါ